Saluton, mi estas Pablismoi aŭ Vincent, kaj mi nun ludas al nova nivelo, do mi devas atenti iomete. Jam estas preskaŭ nevidebla sago Johanetoj, nevideblaj, ĉar estas multaj. Do mi devas unue batali tiujn antaŭ ol povu paroli pli libere. Oh, ve. Tio estas tre danĝera situacio fakte. Jes, mi kredas ke mi jam mortigis unu. Mi estas tre tima, ĉar mi ne povas morti, ĉar mi ne plu volas tian situacion kiel antaŭe. Mi ne plu povis moviĝi dum mallonga momento. Ok, nur restas unu. Ha! Jen! Tre danĝera komenco de nivelo. Bonŝance mi havis sufiĉe da vivo kaj sagoj. Mi nur estis trafata unu tempon, unu fojon. Ok, do, saluton! jen la ludo, kiu estas el miaj plej teruraj kosmaroj. Ne, mi nur se scherzas, sed momenton, ĉu mi havas ion? Oh jes, mi trovis tiun ringon foje en la lasta nivelo, kaj mi ne rimarkis, ke ĝi nomiĝas la ringo de nu netuŝebleco, eble nevundebleco, ĉar kiam mi uzas ĝin, mi ne plu povas esti tuŝita aŭ vundita. Do mi uzu tiun en tre danĝera situacio. Jam nu ĉi tiu estas iom danĝera, sed ne sufiĉe por uzi la ringon laŭ mi. Estas multe da tiuj verdaj bomboj, kiuj estis en la unua nivelo. Ankoraŭ estas pli da preskaŭ nevideblaj bluloj. Do jes, estas tiuj bomboj, do eble mi povas uzi tiujn kontraŭ la malamikoj, sed la problemo estas, ke miaj sagoj kaj tiel plu ĉiam vertikale serĉas la malamikojn, ne la bomboj. Kaj fakte ili ne serĉas la bombojn. Pro tio, ke ili ne serĉas la bombojn, la bomboj povas esti sufiĉe malfacile por trafi, certe dum batalo. Mi aŭdas diablon. Mi ne scias, ĉu ĝi alproksimiĝus min dum ĉi tiu batalo. Nu, tiuj sagojohanetoj almenaŭ ni ne povas alproksimiĝi ŝajne, do mi verŝajne venkos ilin sufiĉe facile post iom da provo, se ne estis trafite, espereble. Ok, do mi volis diri, ke mi volis komenci per ĉi tio, sed mi ne povis pro ĉi tiu situacio. Ho ve. Mi volis diri, ke eble vi rimarkis, se vi sekvas mian kanalon zorge, atente, ke en la plimulto de la monatoj de julio kaj aŭgusto, kiel mi jam priparolis antaŭe, mi faris po unu videon ĉiutage. Kaj nun mi ne plu faras tion, ĉar ĉi tiu video aperos verŝajne ĵaŭde la sepa de septembro, mi ne certas, sed io tia. Kaj la lasta video antaŭ ĉi tio estos tiu, kiu aperis, nu, aperintos por mi, sed por vi aperis la antaŭan sabaton. Ups. Oh. La ludo iom hazardis. Kaj tio estas por tio, ke mi denove studas. Nu, kiam vi spektos ĉi tion ĉiokaze, nun kiam mi filmas ĝin ankoraŭ ne, sed preskaŭ. Do, kiam mi plu denove studos de pli malpli la komenco de septembro, mi ne plu havos tiom da tempo por finfine ili estas mortaj. Tiom da tempo por fari videojn kaj alŝuti ilin kaj tiel plu redakti ilin. Do mi faros malpli. Mi decidis ne plu fari po unu ĉiutage, sed po du ĉiusemajne. Denove iom da hezito. Mi zorgas pri tio. Mi esperas, ke tio ne daŭras.
Oh, jen estas pafemaj viroj, mi ankoraŭ ne volas alproksimiĝi tiujn. Do jes, do du videojn mi alŝutos tiu semajne kaj mi esperas. Ok, bone. Kaj mi esperas, ke tio ne estas tro malmulte por vi, sed verŝajne ne, ĉar fakte po unu video ĉiutage estas iom multe. Molte, mi pensas, por verŝajne la plimulto el vi. Do, se tio ne estas vi, mi pardonpetas, sed mi vere devas fari iom malpli dum iom da tempo. Tiuj bomboj povas esti danĝeraj, ĉar kiam unu eksplodas, ĝi forpuŝas la duan, la sekvan, kaj tiel plu. Do, la lastan fojon la tria preskaŭ trafis min, mi kredas. Ok, do ŝajne en ĉi tiu nivelo preskaŭ ĉiu malamiko, eble ĉiu estas nu mi ĉiufoje diras preskaŭ nevidebla, sed transparema, mi ne scias kia vorto ekzistas por tio. Do jes, mi faros po du videojn en tiu semajne kaj dankon, mi atentu pri ĉi tio. Ti povas approssimisi min de ma antare... Oh, ne. Ti ne povas turni sin suffice rapide. Ok. Kai versaine tiui tu videoi aperos sabate kai jaude, mi ancora net certas. Versaine estos jaude, ciar vendrede... ne, mercrede mi havas tempon por prilabori videoen por la venonta tago, se mi besonas fari... Mi preferas antaplani la videoen iom pli ol tio, sed... Se mi bezonas, mi povas fari tion, do ĵaŭde funkcios bone por mi. Ok, pli da viroj ankaŭ pafemaj. Kiam mi devas kontrabatali pafemajn virojn de fore, de iom for, tio povas esti danĝera. Do mi devas provi alproksimiĝi ilin proksima al angulo. Mi ancora avas ĉi tiun armilon, ĉu ne? Jes, mi devas ne forgesi. Almenaŭ la pafoj de tiuj videoj verŝajne estas sufiĉe facile eviteblaj proksima al la angulo. Ok, mi ne scias, ĉu vi povas vidi tiujn virojn en la video. Mi preskaŭ ne povas vidi ilin. Kaj mi scias, ke kiam oni mem ludas, oni povas vidi tian aferojn pli facile. Ekzemple, kiam mi spektas videojn pri nu fakte ĉi tiajn videojn, sed pli modernajn. Kaj plej ofte plurludantaj. Mi scias, ke mi preskaŭ neniam povas rimarki la malamikon, al kiu la ludanto pafas. Tiu simple vidos ion en rapida moviĝo ie kaj la posta spektanto tute ne. Do estas tri pordoj: la flava, la verda kaj la blua, kaj mi ankoraŭ ne trovis ajnan ŝlosilon. Pardonon. Do mi esperas, ke mi povos ie. Ŝajne estas io ĉi tie. Jes, dankon al la mapo mi trovis tion. Jes, pli da malamikoj tiaj. Ok, bone. Oh! Estas eta cimo de la grafikoj, mi kredas. Mi vidis ion strangan. Ne! Mi dankas vin, sed ne. Do jes. Mi nun estas en la tombejo, mi kredas, kaj mi tute ne memoras ĉi tiun nivelon. Do povas esti, ke kiel infano mi ne ofte atingis
nu mi ne tute ne memoras, mi preskaŭ ne memoras ĉi tion. Supozas ke esti ke mi preskaŭ neniam atingis ĉi tiun nivelon. Eble pro tio ke mi ne povis trovi la vojon en la lasta video, en la lasta nivelo. Ĉar tio estis tiu, ĉu ne? En kiu mi ne povis trovi mian vojon? Mi kredas. Oh, jen sekreto. Ĉu plia sekreto? Kiel estas Diablo, mi aŭdas vin ĉie. Se mi ancora ne renkontis Diablon en ĉi tiu nivelo, mi kredas. Nu, ĉiuokaze mi trovis flavan pordon, sed... Oh, ve, okej, okay, verŝajne tio estos danĝeraĵo. Eble kiam mi prenas la libron. Yes, jen. Mi sciis ke... Oh, almeno ili estas klare videblaj. Ha? Kien ili iris? Herpia.